Kardom, Daniel channel along kelang varvar akorte ingjir atum, phi phu atum. Pini ke neli kethan damji alam ke lapuson ho. Athe ke hako lo he, ne hako hoi lo. Korte bang athom do. Korte bang athom do. Halatum arnisi arni bang thi-ok longtan lo. Thi-ok longtan lo. Latum korte bang athom chingvai lo. Puai lo. Phidet nang, angjin hongphli ke bikok nang, lake itum kelong atum lo. Chethak krai lo nang. Lasi la angjin hongphli lip-et, lip phukphuk amat elong bivet lo. La a-ok kadokave aphek angthin, la dojong avejong ke ingthan lap amat rong isi, man heme jangre kadokave pikrai lo, pajitang krai lo. Last la kadokave rong asor ro asor aphan an pilap, pajirlap, pachedamlap, chethak lo nangkok ke la angjin ta. Pulo. Latum kachethak thekthe pinan arji dik. Kethak aphrang abang kakleng abang lo. Ne pakleng muchot, ne sa klengsi pokori, ne nangthakji. Chok. Pusi la kebi banghini atum ke chonghong dun ding lo. Thak lo. Nang ekeng lo bong, nang ekeng lo bong, ne ekeng lo. Ekeng akele deko. Anke akebi dam banghini pulo, het koi, yo kethak ma. Thak thekthe na. Adak vang pai thak dun lelo. Ne nangthak po. To, chok. Nang ekeng lo ik, nang ekeng lo bong, ne ekeng lo. He ake ale do lelo. Akebi bang hako pu do lelo. Et koli nangtum ik atum thak thekthe. Ne thak po. La pai thak thu lelo. Nang ekeng lo ik, nang ekeng lo ik, ne ekeng lo ik. Akele dole dole lo. Hala inut akeng seng abang nanglang dun ding. Nangpate bok dunsi pulo. Choi nangtum ke chedan sai lo. Chedan sai yong yo la ok akeng chethak lo. Pen ta chethak no ongsi chedan sai. Ne nangthak pu. Bo thak non de to. Puma ke hala bang thak dun lo. Nang ekeng lo, nang ekeng lo, nang ekeng lo, ne ekeng lo. Kleng bang pulo. Oi, so nai mati tang rep nai. Pulo he. Esi la kengsang aphan ke kipi nangji ta aron ave. Lapen hala nangkelong dun nangji ta aron ave. Sita lake kachininedet pen ajok, latum kamatha thekthe pen ajok, kengsang aphan ok kejoi angjin lodun tan lo. Lasi nelitum APHLC atum ke akleng avan ta hangdunde, adak vam avan ta hangdunde, akebisi avan ta hangdunde. Hala kengsang kepondet. Hala kengsang kejoi nangkelong dunlok apharman si nelitum ke kehang. Hala si nelitum ke kehang. Netum hala long nangji. Hala long nangji pu alamthe aphuthak arju-ik tha. La kengsang atum, keche kebe atum, Karbi Anglong along, PGR, VGR along, lelong nangkedo thip. Latum Bihar bipar atum nangkeklem thip. Lapen council along ta, non ke latum ta nangkehang dun apower dokok. Latum aphan kipi nangji aron chepe dokok. Ho lahai aphan kipi nang, kipi nangkok apot, kipidet apotsi netum ke kachehang dun. Lasi, labangso kengsang aso kedokok ajok keche kebe nangkedo-o pen ajoksi, ili Karbi kurpho arat ke aningvang ta chebhong sai, chedan sai. Lasi nelitum labangso athi-ok akeng kepondet, akejoi pen kepondet apot abang netum kehang dun ahut, netum kachehang dun ahut, kadokave apharman le kehang dun kali. Ilitum apharman akejoi nang-enundet, nangphangnodundet. Halatum akejoi nangchodundet apotsi netum ke kehang. Halaso kehang ahut ta akeongdung atum nangchedondunde atum dokok ajoinesi non puta hala longledetlo. Hala jongsi kelong nangji, chelongdun nangji le pu tangte, kachinghon Karbi solangdo arat nangkacherapdun kenangsot. Athe kopilo, non ilitum adim bang nangdothiplo. Itum kedo nangji adim si bang dolo. Diphu alom alam anta nangdothiplo, nangdothipsi non ason ason ili Karbi atum kesung nangji lapen kesung nangbomlo. Labangso alam aputhak jasemet ke mo pen a-okeng kechosot ta kali, hala nangkehangdun amang ta kathirop ta kali. Neli kepudamji alam non kedobom ahomoisa ateng pulo tangte keche kebe atum ta adai ave. Ahokpet abangke. Halatum adai kave pu kepudam adim abangke, kipi abangke dokok apotlo, kechak abangke dokok apotlo. Ha. Kechak abang le ave te, kipi abang le ave te, halatum la-an kevangji apor kom. Sita arnisi ako lapuson kipi aho-or pilongpo apotsi, halabangso abe pen masi non abangke bang nangcheraithiplo. La Diphu alom nangkachingkep krai keche kebe aso atum ta jasemet ke ili Karbi atumsi kechokche. Latum aphan arnisi ako dimpekdet apotlo. Latum along apoisa chap thekdunlok apotlo. Laso apotsi, laso apoisa chap kelongdunji aphansi longle chipilo ke tangte. Arnisi aphan pu abangke halatum ke arnisi le jok te ni pharo jok tang. Pu amatsi abangke non puta longbomlo. Sita jasemet abangke adhe kakeche kebe aso ke non apor ke dobor jut pen nangkathirop pen kevang atum ta do kedo tema. Sita penang an atum abangke ili Karbi atum masi kechokche. Lapotsi sining leng thok tai mahang chero, lang alikong dethu ta kengarkong chero. Non ke pudamthuji abangke kachephonang ke Karbi pinak lepo. Ek mo kachingchek keji ke Karbi atum pen lepo. Bang aso ke phophereng me ke tangte non ta. Lahelo. Lasi ili Karbi atum kamatha nangji kenangsot abangke keche kebe aso la tribal kalidet atum pen kachepheloji aphan bor-i nangji. Hala arlosomar atum ta lo, pinsomar atum ta lo. Pinsomar atum kelu-idun nangkok ke halatum along tangka poisa dokok, laso apotlo. Arlosomar atum ta kopi apotsi keludunlo, aning kapherphar, arji mesaksak poisa do-o amat che-en nangpo ta kroidun hok. Halahai alam aputhak matha ekdam pame nangji, kachepheloji aphan bor-i nangji. Lasi non abangke nelitum akemang ke lahelo. PGR, VGR alongle nai eviction noi non amat. Diphu a-town angbong la keche kebe aso nangkachingkep krai atum inutnat ta padolongledet nangji. Aron ateng ke dolongji atum kali an ke padolongledet khangjang nangji pusi nelitum abangke kemang damlo. Sakori bakori ili chekem longlap nangji, bihap bipan ta ili kem longlap nangji. Labangso si nelitum ke kemang dam. Ilitum apharman, bang apharman kali lake itum chelong nangji. Itum apharman, ilitum chelong nangji pusi nelitum akemang. Lasi la pini alam aputhak la kelang kadokave korte lapen ingjir atum, nanglitum lahai ingchap ingsir pen munthi munlang pen mo kevangji arni ke kopuson pen aron ma July ri chimun isi pen pahai hele pu tangte ilitum ke halabangso non bang nangkedothip avan ke ilitum chelongdundelo, kachelongdunji aphan le bor-ilo nang pusi neli kachiningri pen lamthe ingtonkoklo, kardom nangchipilo, kardom.